Boleh kami lalu selat ini? Yes, you may pass. We are friends. Hello, Bapa. Hello? Hello, Bapa, ini saya. Saya baru je dilantik tadi. Boleh kami lalu selat Hormuz tak? Just send me a PDF later. Okay, mate? Hello. Hello? Kenal saya lagi tak? Who is this? Saya dulu duta khas Timur Tengah. I don't know you. Wrong number. Sorry, mate. Hello? Hello? Iran akhirnya memberikan izin bagi kapal-kapal tanker Malaysia untuk melewati Selat Hormuz, jalur strategis perdagangan energi dunia. Keputusan ini disambut baik oleh Perdana Menteri Malaysia, Anwar Ibrahim, yang mengucapkan terima kasih kepada Presiden Iran, Masoud Pezeshkian. Izin ini tercapai setelah pembicaraan intens antara Malaysia dan Iran, menunjukkan diplomasi matang demi stabilitas regional. Dalam siaran televisi nasional Malaysia, Anwar menegaskan pentingnya koordinasi ini untuk menjaga stabilitas jalur energi vital. Keputusan ini memberi sinyal positif bagi keamanan jalur pelayaran internasional di Selat Hormuz. Dengan langkah ini, hubungan diplomatik Malaysia dan Iran menguat, membuka harapan kerjasama lebih erat di kawasan Teluk. Sekarang semua pihak menaruh perhatian. Apakah langkah ini akan membuka jalan bagi stabilitas yang lebih luas di Timur Tengah? Berita melegakan, 6 kapal Malaysia dah lepasi Selat Hormuz. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memaklumkan bahawa 6 kapal Malaysia kini sudah berjaya melepasi Selat Hormuz sekaligus memastikan bekalan minyak negara untuk bulan April kekal stabil. Langkah ini hasil kejayaan diplomasi Malaysia dengan Iran yang sebelum ini memberi laluan khas kepada kapal-kapal negara untuk melalui laluan strategik berkenaan. Salah sebuah kapal membawa hampir 1 juta tong minyak mentah dari Iraq dan kini sedang menuju ke kilang penapisan di Pengerang, Johor. Perkembangan ini memberi keyakinan bahawa bekalan tenaga negara kekal terjamin walaupun dunia masih berdepan ketegangan geopolitik di Asia Barat. Katanya, ada jalur khusus di Selat Hormuz dan Malaysia masuk daftar itu. Beberapa hari terakhir, Iran memberi jaminan ke Malaysia terkait kapal dan jalur minyak penting. Mengejutkan, jumlahnya bukan 1 atau 2, melainkan 7 kapal sekaligus. 7 kapal ini bisa melintas tanpa biaya saat negara lain menghadapi ketegangan tinggi. Ini bukan izin biasa, disebut jaminan keamanan langsung bagi Malaysia. Artinya, jalur tetap aman di tengah konflik. Malaysia diizinkan melewatinya. Pertanyaannya, kenapa Malaysia? Adakah kesepakatan tersembunyi tidak dibuka publik? Banyak percaya selalu ada hubungan, negosiasi, atau strategi yang tak terlihat. Kalau ini bukan kebetulan, follow cerita sebenarnya lebih dalam dari yang kita tahu. Boleh saya lewat? Bolehlah, lewatlah wahai sahabatku. Terima kasih sahabatku. Saya numpang lewat ya. Bolehlah, lewatlah wahai sahabatku. Terima kasih sahabatku. Saya numpang lewat ya. Bolehlah, lewatlah wahai sahabatku. Terima kasih sahabatku. Kami numpang lewat ya. Tidak boleh, pulang kalian. Hei, kami mau lewat. Hei, tidak boleh, rasakan ini. Tengah dunia kecup US, Israel dengan Iran nak bergasak, tiba-tiba kapal Malaysia dapat layanan VIP kat Selat Hormuz bro. 20% bekalan minyak dunia wajib lalu sini. Bila Iran mula tabur periuk api laut, kapal-kapal komersial dari US dan Eropah semua jam tak berani lalu. Tapi diplomasi kita memang mantap bosku. PM kita runding dengan Presiden Iran. Disebabkan dasar luar Malaysia yang bebas, Iran pandang kita sebagai negara sahabat. Bukan Malaysia je, kapal dari China, Rusia dan India pun dapat lepas juga. Kapal US dengan Eropah terpaksa gigit jari je lah tengok kapal tu lalu. Walaupun kita ada ekspor minyak, Malaysia masih import minyak mentah dari Teluk Parsi. Kalau rantaian bekalan kita terputus terus, inflasi global akan pukul kita tau. Sekarang nampak tak macam mana kuasa dunia tengah berubah? Blok Asia makin rapat dan kuasa barat makin hilang cengkaman kat Timur Tengah. Korang rasa macam mana? Selat Hormuz lagi panas banget. Kapal nggak bisa sembarang lewat. Iran cuma izinkan beberapa negara melintas, sisanya tertahan. Malaysia dan Thailand termasuk yang dapat izin khusus ini. Tapi kapal lain justru kena serangan di area ini.
Soalnya jalur ini super penting buat minyak dunia. Hampir 20% minyak global lewat sini setiap hari. Makanya, siapa yang boleh lewat jadi isu besar. Indonesia sendiri masih belum jelas status izinnya. Kalau terhambat, dampaknya bisa ke harga BBM dalam negeri. Jadi ini bukan sekedar laut, tapi urat nadi ekonomi dunia. Follow kalau kamu suka fakta kayak gini. Malaysia kini bebas melintasi Selat Hormuz, tapi Indonesia masih terjebak. Kenapa pemerintah kita tak bisa lobi Iran? Sementara kapal-kapal Malaysia udah diizinkan lewat setelah Anwar Ibrahim negosiasi intens. 2 tanker Indonesia milik Pertamina masih tertahan. Stok BBM menipis dan pemerintah tengah mencari pasokan alternatif agar energi nasional tetap aman. Kapal Malaysia lepas tanpa masalah, kapal Indonesia masih tersangkut sampai sekarang. Laluan sama di Selat Hormuz, tapi hasil berbeza. Malaysia pilih jaga hubungan, main diplomasi, tak cari pasal. Hasilnya, laluan terbuka, minyak jalan, ekonomi tak terganggu. Tapi ada juga yang tak bersyukur, sibuk kata kerajaan tak buat apa-apa. Indonesia pula ambil jalan keras, tahan kapal Iran, rampas minyak, bawa kes ke mahkamah. Nampak tegas, nampak berani. Tapi hari ini, kapal Pertamina sendiri sangkut, tak boleh bergerak, terganggu. Itu realiti bila tindakan tak fikir panjang. Ironinya, kita yang stabil ini dipersoalkan, yang tersekat itu pula dijadikan contoh, kononnya lebih berani. Kadang masalahnya bukan pada negara tapi pada cara kita menilai. Nak nampak hebat sangat sampai tak sedar kita sebenarnya dah selamat. Saya ambil kesempatan juga ucapkan terima kasih kepada Presiden Iran kerana awal memberi laluan dan sekarang kita dalam proses untuk melepaskan kapal minyak Malaysia dan pekerja yang terlibat supaya dapat meneruskan perjalanan mereka pulang. Pasal apa Iran buka Selat Hormuz untuk Malaysia lalu, sedangkan negara lain kena sekat, bukan saja kena sekat, kena cas tol 2 juta USD. Iran ni dia membalas budi Malaysia sebab Malaysia pernah tolong ekonomi Iran 38 tahun lepas. Cerita ni lama. Bila Iran perang dengan Iraq, so basically resources dah habis, so mereka pun nak naik balik, mereka perlukan minyak, that time minyak sawit lah, dan tak ada mana-mana negara nak tolong sebab yalah negara perang, mereka tak mahu masuk campurkan. Tapi at that time tahun 1988 Malaysia bawah kepimpinan Tun Dr. Mahathir, so Tun kata kita tolonglah, nak buat macam mana Bank Negara Malaysia dengan Bank Negara Iran strike lah satu deal. Mereka buat apa? Mereka buat sistem barter moden. Kita hantar minyak sawit, lepas tu Malaysia ambil petroleum Iran. Orang tertanya pasal apa kita perlu ambil petroleum kan, sedangkan kita dah negara pengeluar minyak. Apa beza minyak Petronas dengan minyak Iran? So minyak Malaysia ni kan dia kata terbaik dalam dunia so-called kan. Bermutu sebab dia light, ringan. So minyak Iran ni pekat. Tapi minyak pekat ni bagus kan, Tun dah start buat plus heavy. So punya nak tar jalan banyak tu, mereka perlukan petroleum yang berat untuk buat apa? Tar jalan, bitumen apa benda, dan kos yang paling rendah boleh buat dari minyak mereka. So mereka tak pakai duit US dollar, hanya tukar barang sahaja dengan buka account bilateral payment agreement. So mereka buat benda tu nampak sangat bijak, macam mana Malaysia dapat tolong Iran lepas 38 tahun dapat balik pertolongan. Mereka ingat bagus dia.